Mơ̆t wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi pơhiăp, ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña kơ bruă tơlơi truh laih dơ̆ng kơ tơlơi đing amăng tơlơi bruă mă hăng tơlơi čang rơmang. Anŭn mĕt wa ah, blung hlâo mơi hơ̆k mơak abih bang ih, ƀing ih hmâo tui duah, tui sem, lĕ tơlơi tui tơña kơ bruă kơ mơnuih ƀuôn sang yua hơget dŏ pơ Thái laih đuaĭ glaĭ, yua hơget nao pơ Mi laih ăt tơpăt glaĭ lŏn čar Việt Nam, nao djai pơ Việt Nam dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m ƀơi lĕ, ră anai kơ bruă ayŏng adơi anai pô lĕ, pô dih, pô dih, pô dih, pô dih. Anŭn tơlơi anai biă mă ñu ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŭn ƀuôn sang ah. Kơ mơi ƀu năng pơhiăp ƀôdah lĕ thâo brơi tơ ih ôh. Yua dah abih bang bruă tơ ih juă lŏn hlâo tơ ih thâo. Mơi lĕ ră anai ană biă tơ ih, ană čô tơ ih, tơ đeh tơ ih. Mơi biă mă ƀu năng ôh pơhiăp kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi đing, ƀôdah tơlơi čang rơmang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ mơi pơhiăp brơi yua dah abih bang bruă lu mơnuih kơ ñu ƀu thâo krăn ôh. Đa lĕ ƀing tha laih, tha drơi laih, 70 thŭn, 80 thŭn, hmư̆ hĭ sơdai 20 thŭn. Tui sơdai 20 thŭn anŭn. Yua anŭn kơ mơi kiăng ruă ruê tlaih čun ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŭn ah. Anŭn tơlơi tơ ih tơña mrô sa tơña yua hơget dŏ pơ Thái sui thŭn laih ăt păt glaĭ lŏn čar Việt Nam. Păt glaĭ chịu kơ Yuan, chịu Yuan djai pơ plơi pla dih. Anŭn tơlơi anai lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơnuih ta lu mơnuih hơdip lŏn ala thâo hơdip, đa ñu hơdip thâo kơ tơlơi abih ƀơ̆ng ngă hmua mơdê ñu đôč. Đa lĕ hơdip anŭn sa thâo arăng rơmô. Đa lĕ hơdip lĕ sa hyu đăm pua lua pơnah. Yua anŭn ñu phara phara tơlơi hơdip. Anŭn amăng phara tơlơi hơdip anŭn dŏ lŏn čar tơ bưp arăng bưp lĕ kơnăp tơm arăng ngă sat kiăng đuaĭ yơh. Tăp năng ñu ôh hmâo mơ̆ ôh arăng mơ̆ng mơi ñu nao pơ să ôh. Tăp năng arăng mơ̆ nao krư̆ kơ ñu ôh. Ñu kiăng đuaĭ pơ Thái mơ̆n, ñu mơ̆ arăng lĕ hlâo tơ arăng či ngă kơ ñu, ñu đuaĭ mơ̆n. Samơ̆ ñu đuaĭ pơ Thái ƀă. Sui thŭn ñu blan ñu lăng bruă anai yang. Yua mơ̆ ñu đuaĭ pơ Thái yua kơ arăng tơjuă ñu. Pơ ƀing arăng đuaĭ, ƀing nao pơ Thái anŭn lĕ ƀing tơjuă. Tui sang krư̆ ƀu mă ƀă anai lŏn čar Việt Nam ñu gir. Pơ ƀing hmâo tui sang krư̆ ôh. Lĕ ñu đuaĭ ñu mơ̆ arăng lĕ nao pơ Thái, nao pơ Mi dih, ñu mơ̆ ñu đuaĭ kiăng nao pơ Mi. Kaih UN văn phòng mă bruă kaih nao Mi pă ñu kiăng ñu glaĭ yơh. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo ôh tơlơi kơnăp, ñu ƀu thâo ôh tương lai ñu pô ayŏng adơi mĕt wa. Yua anŭn ñu đuaĭ glaĭ. Laih dơ̆ng kơ bruă ngă ñu kăn thâo lĕ. Bruă hmâo sĭt hmâo blŏ. Ñu kăn thâo. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo lĕ, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô lĕ ñu či. Anŭn kơ mơi ruă ruê lu wăt, lu hrơi, lu mông kơ tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dega tơlơi ruă ruê abih bang bruă. Drơi ta pơñen, ayŏng adơi mĕt wa. Tui anŭn yơh, đuaĭ kiăng nao pơ Mi ñu păt glaĭ yơh. Tơdah đuaĭ arăng ngă sat ñu ƀu khĭn păt glaĭ ôh, ñu glaĭ ñu djai. Anŭn yơh. Pơ ƀing hlơi kiăng đuaĭ nao pơ Mi lĕ ñu glaĭ yơh. Pơ ayŏng adơi plơi pla tơdŏ pơ Mi laih. Arăng krư̆ laih ñu. Pơ anai lŏn čar Việt Nam tơdŏ pơ Mi. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih mĕt wa. Arăng krư̆ ñu 10 thŭn. Samơ̆ ñu dŏ hĭ tơlơi mơak hiư̆m pă meo blan ñu wơr arăng krư̆ ñu 10 thŭn ñu kiăng glaĭ dơ̆ng. Laih dơ̆ng tăp năng ñu dŏ pơ Mi dih, kiăng hmâo mô̆. Mĕt wa. Ih thâo laih pơ Mi dih lĕ, kiăng hmâo mô̆ hiư̆m pă. Ñu hmâo prăk. Lu đah bơnai pơ Mi, yua kơ či ƀu dŏ đah bơnai pơ Mi, păt glaĭ dŏ lŏn čar Việt Nam. Pơ Mi dih lĕ ih hmâo prăk mơtô ñu 20 đô. Mơtô ñu 2000 đô. 4000 đô mơtô pơ Mi dih. Ih ƀu dưi dŏ bơnai ôh. Yua kơ lĕ prăk bơnai lu hloh kơ ih. Anŭn ƀă. Prăk bơnai lu, lu hloh kơ ih anŭn. Ih ƀu dưi dŏ. Ƀu ih dŏ, ƀing ñu dŏ, ƀu ĕp bơnai pơ Việt Nam hiư̆m pă. Bơnai Việt Nam kơnơ̆ng ngă djă mă 2000 đô. Kơ kai yơh prăk. Anŭn yơh hlơi mơnuih kiăng bơnai lĕ ñu dŏ bơnai pơ Việt Nam lu mơnuih. Pă anih čar Mi dih kiăng, đa lĕ ĕp prăk dŏ bơnai čar Mi, čar Việt Nam đôč. Anŭn kơ tơlơi kâo thâo, kâo tơña ayŏng adơi mĕt wa ta, anŭn tơlơi hơdip ană tring mĕt wa. Kơ tơlơi yua hơget lĕ ƀing dŏ Việt Nam, Mi, bơnai pơ Mi ƀu hmâo hă, păt glaĭ dŏ bơnai Việt Nam. Tui kơ hmâo ruă ruê anŭn. Ƀing dăng hmâo prăk ñu ƀu dưi dŏ mbĭt ôh yua hơget lĕ. Prăk rơkơi hmâo 3.000, 30.000 đô. Đah pơ anai hmâo đô ñu 30.000, mơ̆n ñu thâo dŏ mbĭt lĕ. Tê pơkŏ hmâo prăk soh. Pơ mơnuih Việt Nam ñu pă, kơnơ̆ng 1.000 đô, 2.000 đô, ih dưi dŏ pơ anai yơh. Yua hơget Việt Nam lĕ prăk mơ̆ng Mi ñu glĕ Việt Nam ñu lu. Anŭn anai ñu hiam biă ñu bảo lãnh pơ anai mơ̆ng Việt Nam dih ñu dŏ pơ Mi. Tăp năng ñu păk lĕ dŏ hĭ, tăp năng ñu djai drơi ñu pô. Tơlơi kơ yua hơget, yua ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă tương lai pơ anăp. Ñu ngă bruă yua kơ ană ƀôn sang, ƀôdah ñu ngă bruă yua kơ ñu pô, ñu ka thâo krăn ôh či. Čang čai ñu hơdip ñu lĕ ƀơ̆ng pơmă, huă pơman, anŭn yơh. Anŭn kơ tơlơi ruă ruê kơ ayŏng adơi tơña. Mrô sa, mơi tơlơi čun brơi ih thâo laih. Ƀing đuaĭ pơ Thái dih, mơ̆ng Việt Nam đuaĭ pơ Thái. Ñu kiăng nao pơ Mi. Ñu truh pơ Thái bưp tơlơi tơnap anai lĕ, bưp tơlơi tlan anai lĕ ñu wơ̆t glaĭ ah. Yua ñu đuaĭ nao kơ pơ Mi. Pơ ƀing đuaĭ arăng yua ngă sat, ñu ƀu khĭn glaĭ, dah glaĭ či. Sa kiăng laih. Pơ ƀing ayŏng adơi plơi pla ƀing ih tơña kơ yua hơget ƀing pơ Mi ayŏng adơi pơ Mi dih. Đa tha drơi laih. Đa glaĭ dŏ pơ anai Việt Nam. Pơ anai pơ Mi ƀu hmâo hă. Tơ kơ rŏ ruai anŭn. Prăk pơ Mi dih lĕ ñu pha ra, prăk Việt Nam. Ñu dŏ kiăng tơ kơ nao prăk. Đơi kơ hmâo lĕ pơ Mi anŭn 30.000, đah pơ anai anŭn hmâo 10, kơ bình thường đôč 30.000 ñu ĕp anai yơh. Samơ̆ ñu ƀu dŏ kăp ñu anŭn ñu ƀu năm čem ôh dăng tơ ñu, yua prăk lu. Tê ƀu hmâo prăk soh. Ƀuh ñu ƀu dŏ pơ anai pơ anăm prăk ñu. 1.000 đô ñu dưi, 2.000 đô ñu dưi bảo lãnh, lĕ dưi nao rai. Anŭn ñu dŏ pơ anai pơ anăm. Tal dua. Pơ tal klâo dơ̆ng kơ ayŏng adơi ƀôn sang yua hơget lĕ, tơpul anai lĕ tơpul dih, tơpul dih lĕ tơpul dih, hiư̆m pă bruă đĭ jat anai. Anŭn tơlơi anai brơi ta kơsem ayŏng ană tring ƀôn sang ah. Tơlơi tơpul, ƀu hmâo soh ôh. Soh kơ tơlơi anai, soh ta pơkah bruă, anŭn yơh ta soh mĕt wa. Ta thâo laih răm tô ñu tơpul Đêga anai, tơpul ană čư̆ anai, tơpul hăng tơlơi phrâo hiam anai, tơpul hăng tơlơi đaŏ anai, hmâo pă mă tơpul. Samơ̆ anŭn pă mă tơpul ñu pă, tơdah pă tơpul lĕ, ñu ƀu thâo pơñik ôh kăp ñu. Ñu nao pơ dih, tơm sĕ, nao pơ anai sĕ, tơlơi anŭn ñu čih kơ bruă lŏn čar ană tring ƀôn sang. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai, ră anai mơ̆ng pă ñu tơbiă mơ̆ng ñu pơčut tơ kăp ñu, tơbiă mơ̆ng Yuan. Tơbiă mơ̆ng Yuan ñu brơi nao prăk hiư̆m pă. 2.000 đô, 3.000 đô. Lăm hơčâo đôč ƀơ̆ng prăk Yuan, abih bang nao soh, hmư̆ hiăp hơčâo anŭn. Yua nao rơnŭk, nao rơnŭk kiăng tơ kơ lăm prăk mĕt wa. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klôm kơmơi kiăng ră tơlơi mơthă mơtăn hăng tơlơi mơthưr ană ƀôn sang Đêga ta. Mrô sa, ƀing ih anăm hil kơ tơpul ôh. Brơi ih thâo hil kơ ƀing thâo mơkah bruă. Brơi ih thâo weh đuaĭ ƀing hlơi mă bruă mŭt rơwe hăng Yuan ƀơ̆ng prăk Yuan dơ̆ng. Ƀing anŭn ih răng kơ. Laih dơ̆ng, tal pă dơ̆ng kơmơi kiăng tơlơi čun yua hơget ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih. Rĭm thŭn ta hmư̆ lĕ Yuan sel đôč pha brơi pơ čar Thái. Ană čư̆ ta, ană Đêga ta ƀiă mơnuih đôč sui wơ̆t, sui wơ̆t. Hlâo dih anŭn mă mơ̆ng 2007, 2018, 19, Yuan sel đôč pha brơi. Čơrê ta ƀuh đôč, ƀiă đôč. Yua hiư̆m pă, čơrê ta lĕ mŭt bruă ƀôn sang ta pô. Pơ ñu ƀu djru brơi mơnuih tuai, Yuan rŏh ta ñu. Săp djai ta krăp rơmông, săp ñu djru brơi. Tơ anŭn yơh ƀôn sang tơlơi ƀing tơña anŭn sa tơlơi hiam mơ̆, abih bang bruă anŭn lĕ, ană čơrê pê ta ih thâo laih. Či ƀơi, ñu ƀu dưi ngă, ƀu dưi djru. Lu mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn kiăng djru. Samơ̆ ƀu hmâo pô pơgơ̆r bruă, pô pơtrŭn bruă. Hmâo lĕ pô pơtrŭn bruă, laih dơ̆ng ñu đing hui kơ ƀơ̆ng. Laih anŭn yơh. Pơ ƀing Yuan, ih thâo mơ̆ ñu djru ta. Hơget ñu djru ta, ñu djru ta lĕ, kiăng tơpul ƀôn gum thâo krăn, tơ ñu thâo khăp, mơnuih ƀôn sang. Ƀuh yơh. Yuan ñu djru ih, ƀuh mơ̆ Yuan dŏ pơ Thái anai, Yuan dŏ pơ Thái anai, ta 3 thŭn, 4 thŭn tui nao pơ Mi. Ñu ngă bruă gum gôp. Yua pha ñăm anai, yua pha brơi anai, kêu gọi tổ chức anai, tổ chức adih. Yuan ñu lu mơnuih tổ chức. Ană čơrê dah ta lĕ tổ chức anai ƀă, huĭ ră thâo. Mơ̆ng ta ngă tổ chức anai huĭ ră thâo, ƀing pơ Mi adih arăng thâo anŭn yơh. Ta dŏ anŭn huĭ ră thâo anăn ta. Anŭn, tơlơi pơmĭn čơrê ta anŭn, mĕt wa. Pơ ƀing Yuan hiư̆m pă, ñu công khai anŭn yơh. Ñu huĭ kêu gọi abih cộng đồng ta ñu. Djă hră ƀôdah ñu mơdah rup Đêga dŏ anih čư̆ Thái Lan, Nao sang jơnum anai, nao sang jơnum adih, anai, ñu rơkâo djăp. Ƀơi ană Jrai anai hiư̆m pă ñu rơkâo mơ̆ hmâo ôh. Ană Jrai ta lĕ anŭn ƀu khĭn ôh. Kơnơ̆ng sang jơnum ƀai thâo gum gôp anŭn ngă mơ̆n anŭn yơh. Sang jơnum pơkŏn ƀu khĭn ôh tah. Yua ñu kơt lĕ kơƀah tơlơi thâo hluh ană Jrai, ană Jrai ƀôn sang. Anŭn kâo ƀuh mă mơ̆ng 2019, 2020 anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ta ñu thâo plih biă. Thâo gum gôp tơlơi prăk, blơi rơbreh, tŭ jum mơnuih ƀôn sang Dega tŭ ih nao čih Thái Lan. Anai mơ̆ng anai pơ anăp, ană tring ƀôn sang ah. Ta ƀuh lŏm ta nao pran jua met wa khŏm tŭ anai ñu thâo plih. Thâo djru tăng đe ƀu Dega ta, ñu thâo gum gôp. Mă mơ̆ng tơlơi thâo djru, tơlơi thâo hmâo gum gôp. Mă tơlơi gum gôp kah thâo djru, sa tơlơi yôm abih bang ană ƀôn sang Dega. Tơlơi anŭn ƀing ih tơña kơ mơi tơlơi čun ih met wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng mơi mơđung tơlơi krăp tơlơi mơ̆ng ƀôn sang thâo. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.